Esta vez fui arrestado por violar 14 acuerdos de los tratados de paz. What the fuck, amigo, vos estás re loco. Escuchame una cosa, pedazo de hijo de remil puta y la recalcada concha de tu renegrida puta. A lo que tú quieras, tu maldita madre. Tengo que ir al baño. Ah, solo habla con ellos y haz un esfuerzo por ser positivo. Oye, Gumball. ¿Qué? Yo solo quería decir que tienes caderas enormes. ¿Qué? Ah, no, no. No, es algo bueno. Podría ser modelo en el Renacimiento. Digas mamadas, Mary Way. Ok, adiós. ¿Qué? Perro triple hueputa malparido enfermo bot 74. Wow, consiguió ser ofensivo básicamente con todo el mundo en la tierra y en el mar al mismo tiempo. No, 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 no. Escuchame una cosa, pedazo de hijo de remil puta y la recalcada. Lo siento, señor Robinson, pero no nos ama, solo ama odiarnos. ¡Ah! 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 ¡Me doctean! ¡Ah! Su corazón no tiene salvación. Esta mierda se trabó, vos. Bien vergón iba, ma. Lágrimas. ¿Qué estás haciendo? Si no, maldito anormal, hijo de perra. ¡Pues tú eres loco, eh! ¿De los sentimientos? ¿Pero por qué? ¡Cállate tú! ¿Pero de qué estás hablando? ¡Idiota! ¿Eh? Solamente Perú es la mejor gastronomía, pero un... ¡Quítanlelos! Creo que tengo la solución a este problema. ¡A mí me vale verga! ¡No! Te vamos a dar tanto amor a la fuerza que nunca tendrás miedo de nuevo. ¡Si no, maldito anormal, hijo de perra! Bueno, si la mirada matara, yo estuviera en el cementerio y a todo el mundazo mirando. Oye, mis amigos Gumball, Darwin y yo creemos que deberías dejar de respirar por la boca. Humedece la cafetería, pero... No te perdonamos porque es importante que seas tú. Yo no, güey, cuidado. Es una equivocación. ¿Puedo sentarme aquí? ¿En su mesa? Sí, como quieras. Zile, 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 yo alergué al mile, mile. Bien, ya que nos sentamos juntos, hay... ¡Qué gordo me caes, hijo de tu putisísima madre! Y si supieras de que te veo, qué asco me da ver. ¿Quién, güey? Pero así no, el diablo. Hay que definir nuestra dinámica. ¿Qué? Sí, ¡andar, diablo, Dios mío! ¿Por qué podría ser la locada? ¿No? Hace rato me picó un mosquito y el culero me agarró porque andaba solito. Si hubiera habido más banda le damos en la... Muy bien, tal vez puedo ser la estudiante insegura, pero en cuanto me quito los lentes soy realmente linda. Smoking, got that shit. I'm cruising down the block with a badass bitch. My spine on the chips and it's 901.
marques. Lo haces todos los días, solo estoy pidiendo un poco de compasión. ¿Qué tal un poco de dolor compasivo, hoy? Sí, eso es. Solo debes ponerte con... Si me preguntan, estoy ansioso por conocer a nuestra hermanita. ¿Verdad que sí? En verdad mejorará nuestro juego de caballeros y princesas. Y nos veremos grandiosos cuando la protejamos. ¿Qué te pasa? ¿Pero al menos nos presentará a sus amigas cuando llegue el momento de casarnos? Pero si las cuidamos, podrán regresarnos el favor cuando seamos viejos. Bueno, como sea, estoy ansioso por conocerla. ¡Aquí viene! Bueno, tal vez podría esperar un poco. Espera, Nina, ya casi llegamos. Solo debo estacionarme. ¡No hay tiempo! ¿Está por así, no? ¡El diablo! ¡Sí, nos haremos el servicio al auto! ¡No hay servicio al auto en el hospital! Hace rato me picó un mosquito y el culero me agarró porque andaba solito. ¡Mujer! ¡Felicidades! ¡Ahora ya hay! Si hubiera habido más banda, le damos en la madre. Si lo vuelvo a ver, le voy a decir que... Saluden a su nueva hermanita. Oh my God, what is that? Anaís. Ay, mírala. Es tan dulce que me está provocando caries. Oye, viejo, creo que tuviste un pequeño accidente. Es mi corazón derritiéndose. A ver, ¿qué es esto? Oh, what the fuck? Y algunas galletas. ¡Buena idea! ¡Sí, eso! ¡Depílate! ¡Y un toque de pla... What the fuck, amigo? ¿Vos estás re loco? Papá, este es loso. Es tan grasoso que estoy sudando mantequilla. ¡Ay, mantequilla! ¡Felices los solta! Jimmy. Ayer soñé que me estaban besando ancianas en bikini y no tenían dentadura. ¡Qué rico! What the fuck, amigo? ¿Vos estás re loco? Tu piel es inmenso. Me encanta cuando lo siento en ese malo de casualidad. Pero así no, el diablo. ¡Gay! Sí, ahora te tengo, Waterson. Oh, valió verga, no estás viendo, pues. Gumball, rompiste la puerta. ¿Sabías que se abre hacia adentro? ¡No llegó el diablo! ¿Qué es lo que está pasando, coño? Suerte, en la basura están todos los tontos obsequios de Navidad que la gente finge que les gustan. Como la caminadora que mamá le compró a papá. Toma eso y ya. Depílate y un toque de plas de chocolate. ¡Wow! Creo. Gracias por la caminadora, tal sloso. ¡Puta madre! ¡Hoy!
¿Quién puta le dio droga a la llama, concha de su madre? ¡Mire cómo está hablando, idiota de mierda! ¡No importa! ¡Ay, qué buen está! ¡Una cosa inútil que nunca usaré! Mira este árbol, Darwin. Está hecho de pedacitos. Que en sí, están hechos de pedacitos aún más pequeños. Círculos, ciclos con otros pequeños. A ver, ¿qué es esto? ¡Oh! ¡What the fuck! ¡What the fuck, mi cerebro! Que esta roca es exactamente igual que un nugget de pollo. Así que comamos. Tengo garras. Soy un predador. Escúchame, aullido. Así. Así los tiene. Dos huevos así de grandes. Huele como a... como a mierda. Primero. Está bien. ¿Podemos comerla ya? ¡Ese es el diablo, güey! ¡No mames! ¡Squawk, squawk, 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 squawk! ¡Pero míralo! ¡Es tan lindo! ¿En qué estaba pensando? Lo siento, amiguito. ¿Qué rayos es esa cosa? ¡Goza tu libertad! ¡Nunca abandones tus sueños! ¡Y ten una hermosa vida! ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Si no, maldito a lo mal! ¡Hijo de perra! ¡Pues tú eres loco, eh! ¡Ay, es inútil! ¡Nunca funcionará! ¡Qué extraño! ¡Casi siempre es al revés! ¡Gumball! ¿Ya encendió? ¡Por supuesto que sí! ¡Soy sobreviviente de nacimiento! ¡Buen trabajo! ¡Bravo! ¿Alguien quiere otro? ¿Niños? ¡Para mí! Oh, ¡ya me pelé! Valió verga, no estás sí. Viendo, pero...